Tɛedda-d lfeṭṭa. Axdem-id timengucin, yemma ɛzizen a yemma. Ruḥ xḍeb-id m taɛyunin, ay aḥeddad, axdem-id timengucin. Ay aḥeddad, axdem-id timengucin. Ay aḥeddad n At Yanni, kečč i ixedmen nnaqc yelhan. Taɛzizt-iw tezdeɣ leɛlali. Fell-as ur gganeɣ. Azul fell-awen pour une deuxième fois. Donc, c'est toujours Monsieur Mondi, Aziz, chargé de communication au niveau de la 16e édition de la fête du bijou n At Yanni, qui se déroule du 28 juillet alamma le 6 août, inchallah. Donc, dagi, c'est pour vous annoncer un petit peu quelques détails restants concernant cet événement-là. Voilà. Donc, jusqu'à l'heure actuelle, on a reçu plus de 20 000 visiteurs. Voilà. Donc aujourd'hui, le jeudi 4, il y a une soirée artistique au niveau de l'école primaire d'Agouni Ahmed à Beni Yenni. Demain, le vendredi 5, il y a une présentation théâtrale toujours dans le même lieu, à Agouni Ahmed. Donc le samedi 6, ça sera la clôture, la remise des diplômes et surtout le tirage au sort de la formation de l'école ENSIM concernant les 12 postes de formation offerts par l'école ENSIM en Excel avancé. Voilà. Nessaram ad d-tasem, i win mazal ur d-nruḥ ara ad d-tasem, merḥba yes-wen, toujours on est là jusqu'au 6. Aslama-nwen, merḥba yes-wen à tout moment. Tanemmirt-nwen. Le déroulement de la fête des bijoux, amek tettwalim les écoles, les visiteurs i d-yettasen, sont satisfaits, sont pas satisfaits par rapport au prix, par rapport à l'accueil? Donc, concernant les coûts de la fête du bijou par rapport aux visiteurs, donc, que ce soit les artisans n At Yanni, donc, que ce soit le public n At Yanni, non, le public étranger, donc il y a un énorme écho positif. Il y a des gens i yettraǧun la fête-agi kan acḥal aya, atan tuɣal-d, donc uɣalen-d ula wayed-nsen, uɣalen-d la ɣ-d-ttẓurun, ad ttruḥun ad ẓren leḥbab-nsen, ad aɣen lfeṭṭa. Concernant les commerçants, Allah ibarek, alḥemdulillah, atan xedmen yakk, ulac win ur nexdim ara, xedmen yakk. Concernant les artisans, non, zzenzen lfeṭṭa u ferḥen, u sferḥen encore le public i d-yusan, ula slama-nwen yakk akken ma tellam, à tout moment. Merci. Azul fell-awen, merḥba yes-wen, tmeɣra-yagi lfeṭṭa n At Yanni, la 16e édition de la fête du bijou. Monsieur Sadek Nasser, d aḥeddad lfeṭṭa n At Yanni, bon, nekkni imawlan neɣ baba, ufiɣ-t-id fell-as yeɛfu yerḥem, ufiɣ-t-id ixeddem lfeṭṭa, aql-i wwiɣ abrid n baba. Voilà, tebɛem txeddmem lfeṭṭa-yagi, apparemment txeddmem s ufus, toujours s ufus. Lfeṭṭa-yagi, am akken d-nufa imawlan tt-xeddmen, i la tt-nxeddem nekkni. Ya meḥsub comme machine, l'industrie, atan dduzan, twalam d acu i yellan, ur neḥtaǧ ara meḥsub un grand matériel. Neḥtaǧ akka des petites pinces, un petit marteau, un petit chalumeau. Nxeddem-itt s ufus. On est assisté ciṭṭaḥ avec la machine, juste ma nxeddem la fusion, l'aménage du fil et du plané. On utilise akken une machine, qqar-as laminoir, c'est tout ce qu'il y a comme machine. Baqi yakk d afus. Hada. Ẓriɣ, ulac di ddunit, ulac acu i isehlen. Voilà. Am akken ad xedmeḍ, yiwen ad iruḥ ad iɣeẓẓ une feuille, neɣ ad ixdem un bijou. Des chaleurs pareilles, ad iṭṭef acalumeau aḥeddad. Donc, c'est pas facile. Kulci yewɛer di ddunit. Acu, am akken teẓram, At Yanni ttwassnen si zzman aqdim s lfeṭṭa-yagi. Donc, même pas ur nezmir ad nuɣal ur deffir, ad wen-d-nini acḥal ayagi kan. Ur zmireɣ ad k-d-iniɣ lfeṭṭa-yagi, balak seg wasmi xleq ddunit. At Yanni ttwassnen s lfeṭṭa. Tezdeɣ deg idammen. Nekkni, on essaye daɣen ad tt-nefk i les générations à venir. Nekk ufiɣ-tt-id akka xeddmen deg uxxam-nneɣ. Je suis électromécanicien de formation. Ḥewwseɣ akk axeddim partout. Je n'ai rien trouvé. Umbeɛd, ababat ɣur-s. Lḥemdulillah, depuis 90 i tt-xeddmeɣ. Tura ma ur tt-xdimeɣ ara ad helkeɣ. Hat. Ay aḥeddad, axdem-iyi-d timengucin. Ay aḥeddad n At Yanni, kečč i ixedmen nnaqc yelha. Taɛzizt-iw tezdeɣ leɛlali. A fell-as ur gganeɣ uḍan. Ay aḥeddad, axdem-iyi-d timengucin. Ay aḥeddad, axdem-iyi-d timengucin. Amzur isbeḥ ala kfa. Af tuyat la yečča. Azul, tanemmirt-ik, tanemmirt i tiliẓri Berbère TV i d-yerzan ɣer da, ɣer At Yenni, ɣer tmeɣra les bijoux n teqbaylit. I yal tikkelt ttakkaɣ asawaḍ i wakken ad d-nefk tiktiwin-nneɣ. Ass-a, nekki Mass Deryas Ṣalaḥ i d-yerzan si temnaḍt n Bgayet, di tɣiwant n Leqṣer, i iqeddcen deg uḥric n leɛwayed n lejdud d useḥbiber ɣef iɣerban iqburen. Ass-a nerza-d i wakken ad neḥḍer tameɣra n wass-ayi, d ayen issefraḥen, anida aṭas n yimdanen mazal-iten deg lḥirfat-nsen, ad nini s wakka kan ara neɛlim d acu-yaɣ di ddunit, win ur neɛlim ansa d-yekka, ur yeɛlim anda d-itteddu. Ad ssarameɣ akkit ilemẓiyen n Lezzayer s umata ad ṭṭfen di tjaddit-nsen. Ass-a, la mondialisation texdem zzin-aɣ d asaxiṭ ay aytmaten, mebla leɛwayed-nneɣ ur neɛlim d acu-yaɣ. Faruq yellan gar-aneɣ, gar yegduden merra n ddunit, d leɛwayed i ɣ-iferqen. Qqaren-as wat zik, ad yeḥzen yir ur yexdim bab-is, wa ad yeḥzen wexxam ur texdim lall-is. Ass-a, ad rreɣ tajmilt tameqqrant i yimezdaɣ Wat Yenni, akked kra widak i d-yerzan d imawlan n lḥirfat, neɣ d imerrayen i d-yerzan ɣer da, ad s-iniɣ tanemmirt-nwen, s wakka kan ara ǧuǧǧgent tudrin n Leqbayel anda ma llant. Aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Bab di bijoux n lfeṭṭa-agi-nneɣ akkagi, yesɛa telhu. Telhu. Nekkni ad d-nini, saɛetkum, tgizi yefḍer-d. Akka, amazun deg At Yanni. Ad d-nini, s wahmen, s naqel, nruḥ ar Gala. Nruḥ, saɛet telhu. Ad d-nini, saɛetkum, saɛetkum.